kemudian. Yang tidak terduga. Masalah di bawah terik matahari. Kayu-kayu di truk mulai berasap dan truk pemadam. Oh tidak, truk sampah menjatuhkan kayu, sebuah lubang muncul di jalan, dan tim...
Possible ayan salsan kemudian. My name 666 for exciting. I am India 16 look 66 rams. I've logged 6 all over the world. And from the outside, my life looks super exciting. Over India, Singapore, Alaska, even Civil War-ridden me in a military coup. Dua, I jam kemudian, Isan Sapor, in Santan Sandrix Stagsam Santorix San, and Rican Sandrix Suffer. I know, I Thrix Samplan Sectan, Sol, my median, all from Sexley coup. All some Sap Saplan, all for Diarc Safe Santer. I don't be quick satsan, aim six salak some san sexata. I've like spot sex six samplan, in sark sans, a mil tyke stat cian san. Awful, I savran, jam, kemudian. Supple bikes worky san, a fummel. Also, awful, the D sol the the supply dian. Penyelamatan gempa, truk serat dalam bahaya. Truk sampah pengangkut kayu jatuh ke sungai. Tim penyelamat bergegas.
Lucu dan percikan. Tiang listrik menyala dan tim penyelamat turun tangan. Penutup lubang gak terbang. Di mana-mana, truk sampah mogok dan tim penyelamat terjun. Pergilah berpetualang bergema.
ada jam sibuk, kota tiba-tiba mengalami keadaan darurat. Kecelakaan lalu lintas. Bobby mendapat sinyal dari radio dan mulai bergerak menuju lokasi kejadian. Namun, dengan berakhirnya, Bobby mulai mengatur lalu lintas, membantu kendaraan menjauh dari kawasan padat. Dan di sinilah, ambulans, hili berperan, hili segera tiba, dan mulai bekerja. Sementara itu, flare, truk pemadam kebakaran pemberani bergegas ke lokasi. Dengan bantuan jet, helikopter, polisi, dan kendaraan penyelamatan darat dapat situasi dari atas membantu mereka mengkoordinasikan lalu lintas dengan Berkat koordinasi yang sangat baik dari Bobby, Healy, Flare, dan Jet, situasi dapat kota kembali damai dan lalu lintas lancar.